Ayu aluput geni padmahan tirta. Om Swastiastu. Suksma. Nggih. Puputang. Wih, matur suksma. Ulian PSB ya nih, kayang bondres, topéng bondres, uli Buléléng, uli Dwi Mekar, maan undangan masih. Wah, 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 pokoknya semangat. Kan konslet ya nih. Melang, melang, matur dini to. Melang matur ulian PSB to. Paguyuban Seniman Bali adané to, jani iraga bisa, jani mengumpul, ini mapupul untuk melestarikan budaya kita, kearifan lokal kita di Bali yang tercinta itu. Don jalak, don belimbing. Artinya? Jaga jarak, social distancing. Wih, potongan bungut jadi lemuh nih. Jadi, jani ada kéné nih, dadi balian, koné jani nih. Wah, men bada ané maan madaftar. Indik anak madaftar dong meliu. Men terus? Kalau ada nagih nyicil madaftar. Ah, nyicil? Oh, ada nagih nyicil seumur hidup. Adi ngrédit. Ngrédit. Ada lah mendaftar ngrédit, cai. Apa sing ngelah cuah cauh, kaukin panak gelah. Kaukin panak. Karaja ngatur ayah. Oh, gitu. Panak gelah kaukin. Pang cepet. Panak jero balian pesu. Wah, ini panak jero balian pesu. Melang matur. Melang matur. Inggih. Oh, singgih Gusti Ayu, medal, medal, Palungguh Cokor I Déwa, gitu apa téh? Nah, apa jero balian bisa jero ya matur. Ayo ngalih. Mamitang lugra. Mamitang lugra titiang Gusti Ayu. Durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Main, main, ning, main, ning, main, ning. Paman ngaturang ayah. Énggalin, énggalin. Nah, nah, nah. Ada. Aduh, aduh. Tadi dulu, tadi dulu. Aduh. Oh, Bapak. Thank you. Halo. Jero, jero. Ah. Niki panak jeroné. Panak gelah makadadua nih. Oh, sama binaan sanget. Nih, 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 yang pertama nih. Oh. Dugas ngaéné apa sih itu? Oh. Pas purnama kedasané. Purnama kedasa. Purnama kedasa ditu odalan di Besakih. Wih, panas. Pas seka ébat répot pesantian répot blas. Pesu panak gelah kéné gowané. Wih, purnama kedasa. Purnama kedasa. Kan nih? Ini di tilem kesangané lah kan. Aduh. Ini ngerejek adi poloné. Bapaké ini salah. Men nyai gitu saya. Bapaké salah megarapan. Adi apa? Salah megarapan. Lah, lagi bapak. Takonanga tuh sekalian jadi moglong tuh mau rapikan. Oh. Ada lah. Kéngkén deh. Orang aku ke sini, masa sama seka gong mana? Mau kéngkén pilih terus sekali seka gongé ganteng-ganteng itu gong, gong agung, nah agung. Itu bapaknya. Sing, ini pilih tukang kendangé demen. Wih, oh, sing bani dia tukang kendang. Adi sing bani? Au. Ya, kéné. Singnya, Pak. Adi singnya? Ngeri, ngeri. Adi singnya, ya kan? Gebuga gitu kan. Potongannya gebuga. Nggak mau, Pak, nggak mau. Nah, pilih amun sing tukang kendang, toh, terus kalian liu, liu, no, liu tukang tuh, tuh, jublang, ya kok. Nah, tukang gongé san. Wih. Hah? Coba lihat. Wih. Kéngkén. Agak sidang. Kéngkén tukang gongé. Tapi aku ngeri-ngeri sedap sama tukang gongnya. Adi bisa gitu? Wih, amun tuh gedén panggulnya dan lenan. Pakai penyon lah. Ada apa di tilem kesangané lekan nih? Kalau ada perempatan mau kejang ini, kokak, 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 kokak. Lamun sing tukang gong, tuh, tuh, tukang gong. Tuh bagus tuh tukang gong. Tukang apa, Pak? Tukang. Jen tuh. Tuh, tuh, di bagus tuh kalesan. Wih. Aduh. Oh, ya. Ya, ya. Nyen. Ya. Roe yang bicara ada tunane nih, Pak. Tunane. Janganlah gitu bapaknya. Mangkin. Baju dadang aku ditanyain nggak boleh. Pangaksama mangkin. Iya, ke baju dadang ya. Ah, pangaksama. Soalnya, ya, aku tertumbeni ke sini. Ah, tertumbeni bungutnya ini. Tertumbeni. Lah ngomong Gianyar nih. Melajah ngomong. Pak Jero. Oke. Sebagai guru rupaka, Pak, oh. Bagi bapaknya laki-laki nggak boleh itu kasar-kasar sama perempuan. Ada gitu? Dalam kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata. Bui. Bui. Wayah. Wayah bungutnya ini. Wayah. Kan cai ngajain. Adi bapaknya cai. Capek. Adi, kéngkén betné Krishna. Krishna berkata, Hah? Yadnya sekecil apapun tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi cintai dan sayangilah wanita. Yeay. Bagaimana hubungannya ya? Emang. Begitu pula kalau wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Karena kalau tidak ada lelaki, wanita tidak ada yang melindungi. Benar maksudnya, Pak? Memang demen kén lindung laki-laki. Wah! Kalau tidak ada wanita, lindung bapaknya sing ada ning ngejuk. Apa? Apa? Aduh, lindungé kén. No. Lindungé kén. Itu. Mai melo, ané kén. Itu, Pak, si tadi. Coba kisahnya. Macam-macam. Aduh, Om Oglong, tolong aku. Sasahan saumpu yang nanya. Lo, lo. Nah, tegarang matur pangaksama jak semetoné dini di Gianyar, iraga uling Buleleng, uling joh, ngaksama. Aturang panjali umat. Om Swastiastu. Né ba watu ngaé pidan pelih lah, malah sambilang magending. Kéné dadiné, sing bisa ngomong biasa ya. Adi rasa asal ba ngomong pasti magending. Pasti magending. Pasti magending. Nah, coba orang ben ngomong, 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 ngomong. Nah, nah, tegarang ngomong. Titiang. Oh. Jagi. Wah, aja. Kemudian? Sangkal waktuné orén ngaé pelecing. Wah. 2 jam ragat pelecing. Ring dija tabiané aji, mangserané dija aji. Kayak ngelas semutan masang awaké. Wah, yang itu titiang wong nyuang niki jero walian. Adi gitu? Wéh, kenuang di malam pertama. Oke. Titiang jagi ngelus baju, mangkin titiang ngelus kamen. Tenggalan ilang begitan tiangé. Bapaké marah, Bondo. Waduné tepuk ngesekang kuluk. Iya, kan? Nih. Nih, nih, mboknya ini, nih. Adi nane, nane. Wih. Nah, kemana, Dek? Tepuk ngesekang kuluk, bapaké. Kan. Kéné apa nih? Ose, ose. Ose, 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 ose. Men kéké kuluké? Medem bolané. Wah. Jadi pokoknya. Sakal pelih ngaéné. Belang, langsung. Oh. Nah, coba sekarang magending. Kar ngaturang ayah jani cening. Nah, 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 ngaturang ayah. Titiang jagi. Ayah kéngkén. Ngayah magending. Uli busan magending, uli busan. Woi. Apa, apa? Ada kalau ada mudah-mudah nih. Uli dunia ngayah magending, jani wén lakar ngayah magending. Bebusan magending tuh. Dia magending. Lengah di mana nih jelema ya? Wah. Ampun. Dia nanti orang lengah panak nih. Cokor. Nah. Apa? Dadi kasar kéto ngraos. Sautén. Titiang sampun niki calon rabin. Usah. Macam-macam, Cai. Dia nangké kira, nangké nak kan begini kuning. Macan suun ngayah gegar otak. Dia jurusnya apa? Begini kuning. Nah, sangkal, né beneh-beneh ajain sing itu. Jani ngigel patuté to pelajahin, magending patuté pelajahin, dan boya-boya pelajahin. Silahkan ngaturang iki. Ngayah magending. Ento buli busan magending. Adi bengkung ati nyai kuning. Sing ican bapakné. Wih, aduh. Nah, coba nyai magending. Ui, engkén. Engkén. Cie, cie. Kayak ngecek mik magending. Wih, makin penyok. Jangan kayak gitu, Bang, nanti magending. Nah, magending, magending. Judulnya nih. Judulnya? Somahé mamitra. Nah. Ajaka nyén mamitra. Yén ajaka bapak moglok, bang dogén. Nah, ngalih. Senet, kita mau gini, besok lakar Gusti Patih medal. Ngalih. Kayakné pang bin undang bin. Oh. Ngalih pang sing, iya sing ada PSB ngundang kali jani nyai pemendem cuma lah. Ngalih. Eh, ngalih nah ké. Eh, ngalang semutan bahasa. Sakit, sakit. Ngalih. Somahé mamitra. Arep pindo judul pangklu deh. Pelengannya ini mudut ya. Lumayan. Memang saking judul-judulnya deh tawangé. Sayang. Ben cepok ya, nah. Cie, cie. Ngalih. Mara tiang marasa seken pitu dora rama. Asik. Pilih ngalih somah. Awu, awu. Yo, kemon, asik. Acek kuat. Acek kuat. Acek kuat. Tralala, tralala. Lepangan nih, Nyai. Ah. Ya. Ada mekui. Tepuk tangan. Nah, tepuk tangan, Pak Gending. Aduh. Nah, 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 kaukin, bin kaukin, nyaman nih. Ayo ngalah. Ayo ngalah. Bapak liutin apa anak bapaknya? Oh, nih. Saya di pesu, saya mana pesu. Ini lo tegur. Apa? Main, main. Jaya, Jaya, main Jaya. Jaya. Jaya ada di kudu. Ada, ada buan, Pak. Eh, eh. Ayo. Ada aja kudu ke, Pak. Hah? Né makuluké ané sékang, ané wanu. Hah? Oh, iya, iya. Lalu pulang. Dia ngadong-ngadong, Jaya, ngomong. Asik. Eh, betul nggak kuluké, Pak? Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ayo, ayo. Ayo, Jaya, ayo. Apa? Nah, lah, kan ada pasien, pasiennya kaukin deh. Kaukin pasiennya. Oh, ada pasien? Ada pasien. Kaukin, kaukin. Pasien pertama masuk. Nah. Cai gula ngoyo. Eh! Apa ini? Ayo, Pak, ayo, Pak. Wih, ada pasien kok nih. Oke. Oke. Eh, pengaturan segehan sih bisa. Di perempatannya, be. Man. Alun mais, be. Ada jelema nas kuluk ini. Ada di kiri, kiri, kiri. Hah? Bapak, main, Pak. Nah. Eh, oh, baik. Ada nak sakit busung lapar nengok. Mai, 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 mai. Aduh, aduh. Aman ngajak bapa, aman. Aman, aman. Takonin apa keperluannya? Takut. Ada. Ada. Ada, ada. Ini mantap. Tenang, tenang. Eh, awak. Jaya, awak, ayo. Awak ku metegol ngaprak, Mas, ya. Ayo, Jaya, Jaya, ayo. Oh. Takonin deh apa keperluannya deh. Nih, apa alih, nih? Tuh, nyela panamu ini, cerot-cerot apa bias, tuh, ya? Oh, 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 Swastiastu, Pak. Wih, bungut, Cek. Ini nah, lu, ini di patuh gede ini. Ini dream. Ini eskavator. Patuh coba lindingan aluannya jalan dua. Yun. Cek. Hobi. Hobi, Cek. Ya, kene. Oh. Oh, bapaknya sakit kene-kene. Bilang kene-kene. Takonin apa keperluannya, takonin. Oh, ngerti, ngerti. Bapa ya, kayak ini, bapa. Giliran, giliran. Giliran. Nye, sebenarnya nye lah kan mau nih. Cak, cak, cak. Mana bungut dia kata. Nyai sih tadi kasar-kasar banget bungut. Tadi menular bungut akhirnya. Takonin. Cak, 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 cak. Eh, cak, cak, cak. Cai lah sama obat. Sing ngubah. Man. Asal ada Pak Jaya, asal ada Pak Cekup, pon. Main, main, Jaya, main, main. Oh, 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 Swastiastu. Eh, eh, ini kuluk ngerti nih, takonin. Eh, Jaya, Jaya. Au, au. Ah, Jaya. Au. Jaya, Jaya. Au, au. Ah. Jaya. Eh, jangan aja aku dong. Kejaran aku dong. Kejaran, kejaran. Eh, pemerkosaan gula nih. Tadi. Kamu tuh pekeng apa, eh? Ah, kukira céléng ternyata kuluk. Aduh, aduh. Melah, kuluké, Pak. Nah, takonin, nah. Ben ngelep, cék, sing ngoyong-ngoyong. Jojoan. Apa? Ya, Pak. Apa keperluannya? Puniki titiang, Pak. Saya nggak bawa keperluan. Saya membawa kebutuhan. Apa, Man? Apa, Pak Ibu? Sing ngerti. Lakar apa kebutuhan? Kebutuhan. Apa kebutuhannya? Itu dua. Wih, maksudnya dua apa? Dua kebutuhan saya. Ya, apa itu? Satu. Satu. Bulat seperti bola pingpong. Wih. Dua. Dua. Bulat seperti botol bakso. Kebutuhan saya. Wih. Eh, pikir lihat kebutuhan saya. Coba, coba. Kebutuhan kamu pasti kecil. Pasti kecil. Itu. Itu. Lah, yang kecil. Pucuknya yang kecil. Kebutuhan saya banyak sekali. Oh. Sudah, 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 sudah. Jangan mempermasalahkan hal itu. Hal yang mana? Karena itu adalah warisan nenek moyang. Biar. Ah, biarkan. Ya, sesuai dengan, ya, ini lah, biarkan. Semua pelung lekong siap-siap. Asapunika. Sira nika. Wih, siap. Eh, ayo, ayo. Jero-jero, anak, istri. Bagus, kenyit. Bagus. Apa keperluan? Riantukan di penepi siring puniki grubug. Grubug, nggih. Nggih. Ah, mén siring sing bareng mai ya. Oh, ya? Mén siring. Inggih, mén siring kan tadi. Penepi siring, mén siring. Wah, penepi siring. Ring penepi siring punika grubug titiang ngrereh jero balian. Ah, mangda bener. Grubug, grubug. Pas, pas, main teka pas, pas. Inggih. Kenapa nih sakit nih? Nggih, titiang, hati titiang sakit karena sudah 10 bulan titiang menduda, ndak ada pasangan, jadi maksud lakar tujuan itu. Tujuannya mai kéngkén. Nggih, yan minep iwang pemarga, pejalan titiangé. Ah. Eh, ci ngomong mai adi matan ci kemu nih. Nggih, karena tidak perlu saya bicara, tapi hati sudah berbicara, Pak. Tingalin matané nyeledek. Mata untuk nyeledek. Matané. Mata bukan untuk nimpuk kuluk, mata untuk nyeledek. Ya kan gitu, Say. Pak, iya ngasih juara. Iya. Ya iya, koné lagi ngasih. Ya terus sing kebang ya. Oh, coba aja. Sing kebang. Terus ulang aja kulit deh ya, jak nih, Bang. Ada lagi, Bang. Sapuniki jero balian, titiang nunas ring jero balian di penepi siring. Oh, mangda medik-medik nak séda, bahkan jika perlu nika ten wénten nak séda. Nah, lamun sampun kéto, mai mémé bareng-bareng ajak bapak kemu ke penepi siring sing kéto. Oh, pang tatas, apang tatas, apang tatas, ané kén yén ditu keberebahan dija. Oke. Why? What? Who? Who? Oke. Yes. Oh, no. Nek kok soléh baliané. Nggih. Betén gigi misi kumis. Nah, nah, mun kéto dab-dabang. Nggih. Dab-dabang ke penepi siring. Nah, main, main, main. Nah, nah, main. Dab-dabang. Jalan, jalan, jadi ngomong, siagaan, siagaan, jadi ngomong. Habis ini terus kita dan boy, main. Andi tak apa, nak? Pet, pet.